Meic gaymei ta thunc riu e, Ravguangc rui tiiloumei kaipat ngana hei kandih khou kazanc swna kaw bam khang sa ngana zanc phuamhmei tuang program sw kumna bam the. Na nap ganlay hei suangctawna bam tuang the, program khou guangmei guay ta titu tizang khang. Kumna mi ruina kabaanc tam tu gaymei pang, nsam ganv suang khang khatni ganv khou marui marang khang tana bam tuang the. Kumna mi nei ruina nap suang chuymei nai the, kanei ruina nap hei suang chuyna suanglou puni the. Kai pikuan khou mei e, kakai pei khou dungc bam ti si, chanam saw bam ti si. Hou zauc ku ti. Hou, hai mayam tu lou tina. Ngana pu tei zip bam the khou hei, gaanvmei na the. Zip si hak bam de se. Kabui sw bam so kamei khatsi kaba kari thay mak khe se. Are kanei the, puan bam re kanei tina the. Puan bam hei kanei the. Kapui thu paeng than ti na huam let khou phungna zan ta bam de, tan tanmei nunc ta ti hei. Tu zauclouna mi ruina galay suang chuymei nai the the. Guakpi zan. Kum ding e, guakpi ding e. Dai, galay dai tuang de. Tuang tin hom ni. Tiguangloumei tuang the, kumna hei tuang neihlamei hei, kai rana, neihlamei khou hei, mapung pha mak khe, kaning kai gaymei. Suaihiam kaina tiilou si kum tu ho, akai rui na sei neihlamei matik la tuang. Khou puni thaymei, katuang private puni thaymei, kai ni. Mungbungmei nang zan phuak puni the de, nang zan phuaklouna raklumlou puni the. Kun kun tho. Kun kun tho. Kun kun tho. Kun pou khatni na kapui kapu khatni na kakhut guay na rui bi ngan ni ti hei. Mukon muruk kai khou. Nei bammei ravsuai kaguayna, aniu ta paap khou thuk lou twna, aniu ringhbam kai khou. Khatni phuamling kai khou. Kaguang Jisu Khrista zanc twna, Jisu zanc khou rui. Amen. Ngana zanc phuaklou kan the, raklumlou the, tau thu. Cook party ruina tu zang khang kasiamh thauna bam the, tau thu. Suangmei nunc sangseilou han hei ai thu kalan rui kai tuang de ki. Naniw khang tu tang dai. Kang khou, mbaanv tuang simei, puan dimai rui na ramh the, thiammei ravsic tuang ngam rui na ramh the, mbaanv tuang gay makmei lay thungc lay na azu rui na, mi ngana tuang panty ti hei, su kaguak kasuk nimei guayna khou rui na, Ravguangc rui na lazualou khang, Ravguangc khang poulou khou, kadai swna Ravguangc lemei tuang na hei, nang rui na, tingkauh khang nang tuang chwnmei thei layna, sangtang tei ta suaihiam tuang ravsuai tei nei ta bung khou nu, ai rui na khwan mei guayna khin dedication tuang ravsuai tei mei guayna tinung kailou khou. Ngam parit nimei Ravguangc, aniu Pu Ravguangc, sei timei kahak hei nang bak aniu khang kaman kummei kaipat, Namching Baptist Church khang swna nang tiiguangloumei khatni na kadai swna sei hei nang bangc pu Stilson khatni na